Ini po ang istorya kan bagong mag-agom, bagong kasalon na si Manay mong Lourdes. Asin si Paymong Kulas. Naka-star sinda mga tugang duman sa indang payak na tirahan. Asin talagang tirahan talaga. Ano? Bago mag-agom eh. Kaya mo mag-star duman sa istaran, gusto mo duman sa tirahan. Kan bangging ito mga tugang, si Manay mong Lourdes mga tugang, maturog na. Ayan. Si Paykulas mga tugang, nagkakanpada. Gusto gayon talagang kumbaga magkakalumpuhan gayon eh. Kaya puhan. Teka, pwede magpamanggining kamuting kahoy sana. Kung nga nabanggi ay mapapalaban. Kay puhan, maluto ang sa imong pinamanggihan. Nga makusog. Si Manay mong Lourdes, nagtitindi na dahil moskitero. Nagkakabit na dakan sa indang kubong. Maturog na, mga pangga. Tapos na daang kumakan mga pangga si Paykulas. Malaog na sa kwarto, maturog naman, naabutan niya da si Manay Lourdes ang sa iyang bagong agom na turog-turog na duman sa laog kan moskitero. Si Paykulas da mga baka medyo bali-balion da, medyo uro ignorantihon da, pakahiling niya da kan araw kay itong moskitero. Ano daw mga pangga, taday da aram ni Paykulas kung paano maglaog duman sa moskitero at puyat na. Suminakat da siya duman sa moskitero, nagsakat da siya duman, biyo da siya nagkakampay-kampay sa ibabaw ng moskitero. Tapos baga anong kadimalasan da mga tugang, so kapit bahay niyan doang magpade, mga pagga, nagsisirip na naman. Nagsisirip! Ngunyan, kang nasa ibabaw na daakan moskitero si Paykulas, biyo da ang kampay-kampay duman, dahil man nakakalaog sa moskitero, bali-balion, napagmata daw ito si Manay mong Lourdes. Nakuba ng gayo eh. Nalimpungatan eh. Nahili niya si mister niya. Nagpaparakampay duman sa ibabaw kan moskitero. Sumabi da si Mrs. Dahil ka nga ni agong magapara ibabaw dyan, tamagisi. Dahil ka agong magapara ibabaw dyan, tamagigisi. So duwa na ang nagsisirip mga pangga, talagang kunya na, garo-garo ngayon pa di iyon na ni, main event na ni. Sabi ka sa duwang nagsisirip ngayon pa di, garo kunya na pa di, mapupusi na pa di. Tumaram naman da si Paykulas mga pangga, at adayan agong magigisi, taluluway-luway yung kusina. O ngunyan, sa duwang nagsisirip da mga pangga, talagang kunyang gayon, medyo naalibad barang gayod kay Paykulas, taday mang gayod tatao, baka kun magisi. Luminaog daw itong nagsisirip na ito. Sabi ka so duwang magpadipaglaog nila duman sa kwarto, ay daw mag-ibabaw ka pa dyan, talagang magigisi yan daw nga ni tagilira. Daw at tagilira, gisi talaga yan. Dawa paluway-luwayon ito ni Paykulas, dahil ito magigisi. Na magigisi!